الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد. Тахана вай, иншааллахӀ, Делан пурбанца, сийлахьчу АллахӀ Дала шен Къуръан вахьа доссадар, и элчанаш баркийтар, цунна йоккха Ӏалашо, и яккхий Ӏалашончаха, Ӏалашо юьйцуша, и адаман юкъахь лела дезаш долла, политик, сиясат олу цунах Ӏарбийн маттахь, сиясат юьйцуша, и АллахӀ Дала и Къуръан вахьа доссадар, элчанаш баркийтар бахьана, нахана юкъе бакъо дӀагӀоттархьама, и доссийтина дуй билгалдеша дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, вай Ибн Таймияс яздина долла «Сиясату шарӀийя» аьлла жайнана тӀетовжур ду. И АллахӀ Дала вайн ма-хаари, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد». И оха Ӏечиг вахьа доссийнера боху АллахӀ Дала. Ӏечиг вахьа доссийнера боху. «فيه بأس شديد», чӀогӀа ницкъ бу оцу Ӏечигехь. «ومنافع للناس», и нахана баккхий пайданаш бу оцу Ӏечигехь. ТӀаккха: «وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب». И бахьанаш, и вахьа доссадар, и Ӏечиг вахьа доссадар бахьана хӀун бахьана ду? Сийлахьчу АллахӀ Дала билгалдархьама вайна, мила ву и Делан дин тӀе а гӀуьттина аравер верг, и элчанашна тӀе а гӀуьттина аравер верг, и къайленах тешаш верг мила ву билгалдархьама вахьа доссийна ду ша боху цо. АллахӀ Дала шен хьикматца вахьа доссийна ду Ӏечиг. И Ӏечиг, вайна хууш ду-кх тахана Ӏечиге мах. Йо, дуьнен тӀехь мел дуьйш долу адам, мел беш болу тӀом, йоьдуш йолу машен, тӀема долуш долу кема, ша мел дерг цу тӀера хьа ду-кх вайна. И хӀунда цундела АллахӀ Дала хьахдина и ша вахьа доссийна аьлла, и Ӏечиг. ТӀаккха и цундела и АллахӀ Дала и Ӏечиг хьахочу хенахьа, и Ӏечиг хьахийна ницкъ цуьнгахь бу аьлла. И Къуръан хьахдина цул хьалха, цуьнгахьа далил ду аьлла. Цундела и шиъ цхьаьний да дезаш ду. ТӀаккха далил маттаца ду, ницкъ Ӏечигаца бу. И шиъ цхьаьний хьада дезаш ду. Уьш АллахӀ Дала цундела шиъ цхьаьний хьахдина боху уьш Къуръан чохь. И тӀаккха цхьаъ важа доцуша хирча, Делан элчано дӀагӀоттийна хир дара иза. Ӏечиг а доцуш цо иза, цхьанна дас кху дуьнен тӀехь шариӀат дӀагӀоттийр делахьа, иза Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀагӀоттийна хир дара. Амма и Дала хир доций хууша, Дала цхьаьний вахьа доссийна и шиъ. Жайна а доссийна, цуьнца Ӏечиг а доссийна. И цундела вайна хаа деза и гур хьалха, и АллахӀ Дала шен хьикматца и шиъ цхьаьний вахьа доссийна дуй. И, масалан, цхьаъ Ӏечигаца Ӏилма а доцуш, Ӏечигаца цхьа пачхьалкх дӀагӀотта, цхьа дин дӀагӀотта аравалахь, цунна цкъа а аьтту хир бац. ТӀаккха цо, да, может быть, цхьа нах подчинить бина, вахьа тоӀа бина, кег бина, цхьа хӀума дан мега цо, амма цо дин, цо, масалан, цо бакъо гӀоттор яц дуьнен тӀехь. Масала, цхьаверг Ӏилманца цӀенна хаза къамел деш дийца волахьа, цунна цхьаболчу наха иман дилла мега, амма цунна цхьа хӀума хир ду аьлла чӀогӀа гена ду. Хиллехьа, Дала вайна гойтур деза кху дуьнен тӀехь, амма иза ца хилла-кх иза. ТӀаккха цунаха, АллахӀна Дала и вахьа доссочу хенахь вайгара лууш дерг хӀун дара? Вайгара лууш дерг АллахӀа кху дуьнен тӀехь бакъо дӀагӀоттар дара. И Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله يرضى لكم ثلاثا». Кхо хӀума ду шуна АллахӀан шуьгара чӀогӀа дезаш дерг. Кхо хӀума ду-кх вайгара дезаш дерг АллахӀан. «أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا». И гур хьалха дерг, вай цунна иза цхьаъ веш, цунна Ӏибадат деш, цуьнца цхьа а накъост ца веш вай чекхдовлар. Иза и гур хьалха АллахӀна вайгара оьшуш дерг ду. Цул тӀаьхьа: «وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». И шолгӀа долу хӀума хьовсийша, Ӏибадатти, тавхьидти дӀадаьллачу тӀехь хӀун ду? «أن تعتصموا بحبل الله جميعا». Цхьана мушах дӀа а тасаделла, вай я жамаӀат хила дӀадахар ду боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولا تفرقوا», декъа ма лойла шу аьлла. То есть цхьана а хила, жамаӀатехь хила, декъа ма ле аьлла. И шолгӀа долу амр ду АллахӀна вайгара дезаш дерг. КхоалгӀа дерг хӀун ду? ТӀаккха оцу кхоалгӀа долу хӀуманца ша мел дерг шен метте дӀагӀутта иза. «وأن تناصحوا من ولاه الله أمركم», аьлла. и аьшша шайна тӀегӀоттина волла саганна насихьат дар ду аьлла. То есть паччахь хуьлийла иза, амир хуьлийла иза, жамаӀат тхьамда хуьлийла иза, юьртда хуьлийла иза, башхалла яц иза, милла а цхьана нахана тӀегӀуьттина волу саганна насихьат дар ду боху цо. А насихьат Ӏаддитача, оцу сагах кхераш, я цо хьайна цхьаъ дарх кхераш, хьайн меттиг галъяларх, а насихьат Ӏад ма дитинехьа, нехан хьал тишло. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду хӀара, вайгара Аллахьина дезаш дерг кхо хӀума ду аьлла. Цу тавхьид ю, жамаӀат ю, цул тӀаьхьа насихьат ду. Тавхьидди, жамаӀатти, насихьатти. Оцу кхаа хӀуманца царна Аллахь Дала кху дуьнен тӀехь бакъо дӀахӀоттайо. И цундела тавхьид ца хилча, жамаӀатах дан хӀума дац. ТӀаккха и, масалан, жамаӀат ду хьан, тавхьид ду хьан, амма насихьат дац адаман юкъахь. Я паччахь шина дац, я паччахь шина кӀелахь болчарна а ца до, я кӀелахь болчарна паччахьна а ца до, я амиран а ца до, насихьат юкъе дӀадаьлча, насихьат бохург ду, амру бил маъруф ва нахьи Ӏанил мункар ду-кх иза. Дика дерг де алар, вон дерг ма де алар ду-кх иза хьайн гича. Иза юкъе дӀа ма даьлла адаманна, адамийн хьал тишлаш ду. И цундела Ибн Таймияса ша язйина долу жайна, ша язйина дара шуна боху, Дала Къуръан чохь аьлла долу дешнашна тӀе а тевжина, и Суратун Ниса чохь деана долу кхаа аята, оцу кхаа аятца царна, оцу кхаа аятах лаьцна ду шуна шен жайна боху цо. То есть и мел долу дуьнен дахар оцу чохь ду боху цо, оцу кхаа аят чохь. И мила ду и кхо аят? Дала боху Къуръан чохь: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا». И хьалхара аят ду. Яра дуьххьара аята хӀун боху Ибн Таймияса, яра паччахьшна дуьрсина дара боху я аят. Яра аята амиршна доьрсина ду боху цо. Шен, масалан, цхьана нахана тӀегӀиттина болчу нахана доьрсина ду я аят, дуьххьара аят. ХӀун боху цо? «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها». Сийлахь волчу АллахӀ Дала амр до шуьга, шайна тӀедиркина долу аманаташ кхочушдойла аша аьлла. «إلى أهلها». Кхачо дезачуьнга дӀакхачадойла аша и аманаташ аьлла. И тӀаккха: «وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل». И нахана юкъахь шу хьукам дан гӀерташ балехьа, нахана юкъахь шу цхьа хьукам, пачхьалкх дӀахӀоттийна цхьа хьукам дан гӀерташ балехьа, «أن تحكموا بالعدل». Нийсонца гӀоттадойла аша и хьукам, боху Дала. «إن الله نعما يعظكم به». И сийлахь волчу АллахӀ Дала шуна деш долу амр доккха ниӀмат ду шуна, боху цо. Дика хила долу амр ду шуна АллахӀ Дала шуна, уггар дика дерг ду шуна, боху, шуна дуьйцуш дерг. «إن الله كان سميعا بصيرا». И АллахӀ хезаш ву шуна, гуш ву шуна, боху Дала, аша лелош дерг. И цундела яра уггар хьалхара аята тӀелаьцнаш болчу нахана доьрсина дара боху Ӏелимаш наха. И шолгӀа долу аята: «يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول», боху Дала. ТӀаккха шолгӀа долу аята оцу къоманна дуьрсина дара боху, оцу паччахьшна кӀелахь долуш долу къам дуй, царна дуьрсина ду боху шолгӀа долу аят. И цо хӀун боху оцу аято? «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах, боху. «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول». АллахӀана муьтӀахь хуьлийла шу, цуьнан элчанна муьтӀахь хуьлийла шу, боху вайга. Хьовсал кхо хӀун боху. И цо уггар хьалха паччахьшна амар дира, шайна кӀелахь болуш болчу нехан аманат дӀакхачадойла аша аьлла. Бакъо лелайойла аша нахана юкъахь аьлла. Цхьа агӀо дӀаелира, шолгӀа йолу агӀо муха ю, бухахь болчаьрга амар ду АллахӀ Дала деш: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول». АллахӀана муьтӀахь хуьлийла шу, элчанна муьтӀахь хуьлийла шу, «وأولي الأمر منكم». И шайна тӀехь лаьтташ болчу нахана муьтӀахь хуьлийла шу. То есть шайн паччахьшна муьтӀахь хуьлийла шу, шайн Ӏелимаш нахана муьтӀахь хуьлийла шу бохург ду боху хӀара Ӏелимаш наха. Цундела кхузахь буьйцуш берг улил амр бохуш болу нах цхьаболчара паччахьаш бу аьлла, цхьаболчара Ӏелим нах а цу юкъе боху аьлла. ХӀунда аьлча Ӏелим нах а нехан хьал девзаш, нехан хьал девзаш, тӀаккха адамийн юкъахь лелаш долу хӀума дикох девзаш берш Ӏелим нах бу, паччахьаш бу аьлла. И цундела царна муьтӀахь хила аьлла кӀелахь болуш болчу нахе. «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول», боху. ТӀаккха вайн, амма вайна хаа деза, кхин вай дуьйцур а ду иза тӀаьхьа, и, масалан, и муьтӀахь хилара, и Дала хьанал дина долу хӀуманаш тӀехь муьтӀахь хуьлуш ду вай, Дала хьарам дина долуш хӀуманна тӀехь вай муьтӀахь хуьлуш дац. Оцу паччахьна, оцу Ӏелим сагана. Вайна ма хаъара, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «فلا طاعة لمخلوق في معصية الخالق», аьлла. ТӀаккха адаманна муьтӀахь хилар дац шуна АллахӀана Ӏаса волуш волу хӀуманна тӀехь аьлла. И цундела АллахӀна Ӏеса а ваьлла, адаман муьтӀахь хила йиш йолуш дац вай. И мел чӀогӀа паччахь валахь а, мел чӀогӀа Ӏелим саг валахь а. ТӀаккха и, масалан, и паччахьаша шайна тӀехь долуш долу хӀума кхочуш хилча, тӀаккха, масалан, цара муьтӀахь хила вайга бохуш хилча, цара вайга Ӏеса бовла бохуш а ца хилча, вай царна муьтӀахь хила дезаш ду. Цара хӀуъа деш хилахь, масалан, уьш къаьркъа молуш хилахь, уьш вон нах хилахь, уьш фасикъаш хилахь, даже Ӏакъидат, вай Ӏакъидат царний вай царна муьтӀахь хила дезаш ду, вай царна дуьхьал арадовла йиш йолуш дац, уьш дин чохь мел бу, паччахьаш буй. Амма цо хьайга оцу паччахьо или хьан тӀехӀоттийна волу саго хьоьга цхьа амар дахь, Ӏесавалар доьхуш дуй, АллахӀна Ӏесавалар доьхуш, цунна муьтӀахь хила йиш йолуш дац вай. ТӀаккха иштта хьал ду, цундела цул тӀаьхьа боху Дала, оцу шолгӀа долу аята дӀадоьрзуш: «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول». И шайна юкъахь цхьа хӀума къовсам баьлча, иза дерзадойла аша боху, Деле, Делан элчане дерзадойла аша иза. «إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر». И шаьш боккъалла а Делах а, къематдийнах а шаьш тешаш делахь, Деле дерзадойла аша иза, то есть Къуръане дерзадойла аша иза, суннате дерзадойла аша, аьлла Ӏеламнаха кхузахь лууш дерг. ТӀаккха «ذلك خير وأحسن تأويلا». Эцу меттехь Къуръан чохь а, суннат чохь а долуш долу хьукма, уггар гӀолехь долуш долу хьукма ду шуна боху Дала вайн билгалдеш. И оцу аятан тӀе а тевжина, яздина ду ша боху Ибн Таймияс и жайна. ХӀунда аьлча оцу аят чохь дийцинарг, то есть и пачхьалкх ю-кх цу чохь йийцинарг. Муха хила еза и пачхьалкх? Муха хила веза паччахь, паччахьна тӀехь хӀун ду, цунна тӀехь аманат кхочушдар ду, нахана юкъахь нийсо лелор ду. КӀелахь лаьтташ болчу нахана тӀехь хӀун ду, царна муьтӀахь хилар ду, Дела муьтӀахь хилар тӀехь муьтӀахь хилар ду, и АллахӀ Дала, АллахӀ реза волчу хӀуманна тӀехь муьтӀахь хилар ду, кӀелахь болчу нахана, и тӀехӀоьттина болу нах муха а балехь, дика балехь, вон балехь даже. И цунаха вайна и билгал дан гӀерташ яздина жайна ду и. ТӀаккха цо боху цул тӀаьхьа, и аманата шин тайпана хуьлу боху цо. Аманат шин тайпана хуьлу. Хьалхара дерг вилаят олуш долу аманат ду боху цо. Яра вилаят боху ду, иза юккъера вилаят, паччахьалла ду кхера. Паччахьалла ду, и паччахьалла, оцу паччахьалла тӀехь аманат кхочушдар муха хуьлуш ду боху цо. Яра и вообще аслунгахьа и аят доссар бахьана хӀун ду дуьйцу Ибн Таймияс. ХӀунда дуьрсина и аят? Паччахьашна дуьрсина ду яра. То есть тӀехӀиттина болчу нахана дуьрсина ду яра. То есть и, масалан, хӀинца тахана вай тахана цхьа пачхьалкх хьаеккхи, цу тӀехь лаьтташ цхьа амир ву. Масалан, я цунна паччахь ву. Суфьян муха вара, масалан, Абу Суфьян муха вара, Меккан тӀе хӀоттийна лаьтташ. И Мекка паччахь хилла-кх иза, эла хилла-кх иза, масалан, или юьртда эр ду вай цунах. Делан элчано, алейхиссалату вассалам, витина-кх иза шен, масалан, шен паччахьалла дитина-кх цуьнга цо иман диллинчул тӀаьхьа. И цу хьокъехь лаьтта ду яра бахьана дуй, и аят доссар бахьана. И муха хилла, Делан элчано, алейхиссалату вассалам, Макка хьаеккхинчу хенахьа, и КаӀбат догӀанаш дуй, и Бану Шайба бохуш, Шайбан тӀаьхьенах нахигахь хуьлуш хилла и массо а хенахьа. ТӀаккха и Ӏаббасо, шен Делан элчан деваша, шена хьадехнера боху и догӀанаш Делан элчанера, алейхиссалату вассалам. И догӀанаш, то есть цаьргара хьа а дехкина, шена хьало аьлла-кх цо и догӀанаш. Мел дерг а, и хьаьжжа де веана волу саго бан безаш болу мел бу боху шена тӀелаца гӀерташ хилла-кх Ӏаббас. Царна йоӀ ма яра, царна хи мел дара, кхидерг, кхидерг, и КаӀбан догӀа шега хьало аьлла, хьаэцна-кх цо. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала и аят вахьдорсийна. И аят вахьдорсар цхьаболу Ӏеламнаха и бахьана ду аьлла, и аят вахьдорсар. И хӀун бохург ду? И аманат шен хила дезачуьнга дӀало аьлла Дала. ТӀаккха Делан элчано, алейхиссалату вассалам, хьаэцна, оцу Ӏаббасигара догӀа хьаэцна юха оцу Бану Шайбига дӀаделира боху. То есть Шайбан тӀаьхьене дӀаделира боху. То есть цаьргахь ма хиллий и догӀа, церан болх хилла иза, веками церан болх хилла иза. ТӀаккха цундела, как бы, церан аманат, и аманат цара кхочушдеш а хилла, шайн болх дика беш а хилла цара. И цундела цара иман диллинчул тӀаьхьа Делан элчано, алейхиссалату вассалам, и аманат цаьрга юхадерзийна. Шен деваша волушехьа, шен гергара стаг волушехьа, иза тӀаьхьа теттина, иза тӀаьхьа теттина, и цундела Ӏеламнаха олу кхунна тӀера хьакъ оьцу оха дийцар тӀера, и тӀехӀоттийна волу паччахьо, масалан, цхьа хӀума доверять деш хуьлахь нахига, я цхьа юьртда хӀоттош ву иза, я, масалан, министр финансов хӀоттош ву иза, я министр обороны хӀоттош ву иза, башхалла а яц, цхьа министр хӀоттош ву иза, масалан, вай таханлера маттаца дийцича. И цига хӀоттош волу сага уггар гӀолехь верг хӀотто веза боху цо. Цо гӀотто ца веза шен гергара вуй аьллий, шен дукха веза аьллий, шен хазахета аьллий, шен новкъа ву аьллий, иштта гӀоттош вац. ГӀоттош верг дикох верг гӀотто веза боху, оцу балхана дикох верг. Тахана, например, ахь со вахьа а ваьхьна, министр обороны гӀоттича, ахь дикох верг вац цига гӀоттинарг. Ахь, масалан, ахь ваха а вахана, яра цхьа вообще цхьанна агӀора тӀаман гӀуллакх кхеташ воцчу саг ваха а вахана, ахь тӀам юкъе чу кхуьссича муха хир дара? Иштта ду иза. Цундела хьуна, конечно, иза юха тӀаккха тӀегӀоьттина волу сагиг юхадоьрзуш ду иза. То есть велиг юхадоьрзуш ду иза. Валия хьожуш ву, масалан. Так, мила ву кхузахь гӀолехь? Так, Меккан тӀе мила гӀоттича гӀоле ду. Так, цо, и цундела хьажа а хьожий, цунна тӀехь, или цунна тӀехь лаьтташ верг вуьту цо, если он справляется со своей работой. Например, цхьа юрт хьайоккху, юьртда ву, тӀаккха и юьртда, масалан, хийца веза, ца веза, ты смотришь, цо иман диллинехь, масалан. Он до сих пор справлялся, муха дара церан хьал, кхидерг, кхидерг, кхидерг хьажа а хьожий, если цигахь лаьтташ вала Делан Элчанан сунната, и Делан Элчанан вуьтуш хилла-кх и саг. Дукхачу хьолахь Делан Элчанан паччахьалгара или цхьа юьртдегара юрт хьайоккхуш ца хилла, я паччахьгара паччахьалла хьадоккхуш ца хилла, цо иман дилличхьана цу тӀехь вуьтуш хилла-кх цо иза. И иза заново цо хӀинццалца нахана вевзаш волу саг дӀавеккхича, заново болх бан безам дера, цигахь доккха хьикмат ду цигахь на самом деле. И цундела Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вуьтуш хилла иза. А Делан Элчано шен хьадисгахь хьахадина иза: «من ولي من أمر المسلمين شيئا», и, масалан, бусалбачу нахана тӀе цхьаъ тӀегӀуттахь боху цо. Муьлххачу хӀуманна тӀе иза тӀегӀуьттинехь. «فولى رجلا وهو يجد من هو أصلح للمسلمين منه». И цо, масалан, цхьа шен гергара саг, шен гергара саг ву аьлла, шен дукха везаш ву аьлла, цхьа министр цанахь лакхахь почёт дӀалокху цунна боху цо. То есть цанахь дӀахӀотту-кх цо иза, цанахь любой хӀума цхьа кира дӀалокху цо цунна. Иза хьакъ долуш воцуш боху цо. «فقد خان الله ورسوله وخان المؤمنين». И оцу саго Аллахьна ямартло йина шуна, элчанна а ямартло йина шуна, бусалбачу нахана а ямартло йина шуна, боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха и цунаха, масалан, хьакъ доцуш волу саг ахь цанахь дӀахӀоттийча, ахьа де Аллахьна хьуна хаа деза, Аллахьна а, элчанна а, бусалбачу нахана а ямартло ю ахь йинарг. И цунаха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дуккха а тайпана хьадисаш ду цигахь деана, именно шен гергара ву аьлла, я шена дукха веза аьлла, цо гӀоттийна аьлла, Ӏумар ибн Хаттабигара деана иза, бакъволу цо Аллахьна, элчанна, бусалбачу нахана а ямартло йина шуна аьлла. Цундела тӀегӀуьттина волу сага, то есть ответственный волуш волу сага, амир хуьлийла иза, юьртда хуьлийла иза, башхалла яц, цунна тӀаьхьа дерг ду олу Ӏеламчу наха, дикох верг лахар. Цо ша цхьа хӀума кира дӀалуш валехьа, я, масалан, цхьа юьртда гӀоттош ву иза, я цхьа амир гӀоттош ву иза, я цхьа эскаран тӀе саг гӀоттош ву иза, я цхьа къоди гӀоттош ву иза, къеда. ТӀаккха я цхьа эскар догӀуьйтуш ву иза, башхалла яц, я министр финансов гӀоттош ву иза, муьлххачу цо гӀоттош волу сага цигахь гӀолехь вогӀуш верг гӀотто веза боху Ӏеламчу наха. И цунаха даже цу юкъе догӀу шуна боху цо, цу юкъе ша цхьа даккхий хӀуманаш дац шуна дуьйцуш дерш боху цо. Цу юкъе вогӀу шуна имам, маьждиг имам цу юкъе вогӀу шуна, азан деш цу юкъе вогӀу шуна, Къуръан Ӏамадеш цо дӀахӀоттош преподаватель цу юкъе вогӀу шуна. ТӀаккха, масалан, хьаж дан тӀегӀоттош болу нах цу юкъе богӀу шуна. Муьлхха сага, даже охрана цу юкъе йогӀу шуна боху цо. Масалан, тахана соьгахь цхьа фирма ю, личная охрана или, масалан, частная охрана. И ас сайн куьг кӀелахь болуш болу нах ас дикох берш харжа беза, муьлххачу хӀуманна юкъе догӀуш ду иза. Со, например, муфтиятехь ву, ас сайн муфтиятехь хоржуш болу нах цу хӀуманна уггар дика бохуш берш гӀитто безаш бу ас. Сайн дукха везий, сайн хазахетий, дика накъост варий аьлла гӀотто везаш вац со, Делах кхера везаш ву, сайн тӀехь долуш долу аманат, ер ду вай дуьйцуш долу аманат. Вай сайн тӀехь долуш долу аманат кхочушдан дезаш ву со. Ас и нах хоржучу хенахьа, Аллахьна, элчанна, бусалбачу нахана ямартло хир йоцуш саг харжа везаш ву со. Иштта любой хӀуманна юкъе догӀуш ду шуна иза. Цундела и жима делахь доккха, даже базар юкъе боху цо. Базар юкъе нах дӀагӀиттош ву, масалан, базарна тӀегӀоттийна саг ву, и базар юкъе даже нах дӀагӀиттош волчу хенахь цу юкъе цхьа боьха саг, ирча саг, масалан, цхьа чам болуш саг вайта йиш яц цунна боху, шен базар мел ерг юха ца яйта цуьнга. И цундела муьлххачу хӀуманна юкъахь яра ларош хилча, вай хӀинца тахана дуьйцуш долу и вилаят юй, и тахана и саг тӀегӀоттор вай ларош хилча, вай хьал дика хир ду. И даже, масалан, Делан Элчан хьадискахь деана-кх, масалан, цхьаммо и вилаят йоьхуш хилла-кх, масалан, со гӀоттийна кхуза, соьга дика лардар яра бохуш. Масалан, цхьаммо йоьху-кх и меттиг йоьху-кх цо, масалан. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана хьадисехь аьлла-кх, цхьа нах тӀе баьхкина Делан Элчанга, и меттиг ехнера боху цара. То есть паччахьалла дехнера боху цара. То есть цхьа эмирство дехна-кх цара. И Делан Элчано элира боху: «إنا لا نولي أمرنا هذا من طلبه», аьлла. И Делан Элчано элира боху: оха я тхайн, то есть динах доьзна долу хӀума, я тхайн пачхьалкхаца доьзна долу хӀума дӀа ца ло иза доьхучуьнга, элира боху Делан Элчано. И цундела Ӏеламнаха олу, Делан Элчано дина долу весетех ду иза, Ӏабдуррахьман ибн Самуран цо дина долу весет, я Ӏабдуррахьман, لا تسأل الولاية, аьлла-кх цо. ХӀай Ӏабдуррахьман, ма дехалахь, аьлла-кх цо, паччахьалла ма дехалахь. Паччахь, эмирство ма ехалахь, аьлла цо, فإنك إن أعطيتها من غير مسألة أعنت عليها. Ахь иза деха а ца доьхуш, то есть и паччахьалла деха а ца доьхуш, хьуна хьадогӀу, АллахӀа хьуна гӀо дийр ду хьуна, аьлла цо. Амма ахь деха а дехна иза доккхахь, АллахӀ сийсазвийр ву хьо. Хьайн нафсе верзор ву хьо Дала, аьлла цо, то есть хьайн нафсе, то есть сам будешь выкарабкиваться. И цундела Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду иза. Цунах Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, дезаш ца хилла иза. И, масалан, цхьаммо ша царна тӀе гӀоттаве бахар дуй. То есть, со оккхуза гӀоттаве, суна яр ло, и суна ас юй гердалар дара бохуш. И цундела и цу хӀуманах бусулба нах ларбала беза. ТӀаккха, масалан, я шен къомах вара аьлла, я нохчи вара аьлла, я Ӏарбо вара аьлла. Даже оцу, даже къом дуй, къоманна отличать ван йиш яц боху Ӏеламнаха. И цундела Дала Къуръан чохь аьлла: «يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون», аьлла. ХӀай ийман диллина болу нах, юха а кхайкхам бо вайга сийлахьчу АллахӀ Дала: «لا تخونوا الله ورسوله». Ямартло ма йойла аша АллахӀна а, элчанна а, и шайга дӀаделла долу аманаташна а ямартло ма йойла аша, «وأنتم تعلمون». Шайна хууш, шайна хаа а хууш, ямартло ма йолийла шуьгара, боху цо. И оццул АллахӀ Дала вайга доьхуш ду и ямартлонах вай лардар, вай ямартлонах гена довлар АллахӀ доьхуш ду вайга. АллахӀна а, элчанна а, вайна тӀедиллина долу аманатна а ямарт ма хила боху вайга Дала. И цундела, и мел чӀогӀа вай лехча а, тахана вай лоьхур дерг хӀун ду? Дуьне ду, дуьненан хазалла ю вай лоьхур ерг. И цундела Дала боху: «واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم». Шуна хаийла боху, аша лоьхуш долу даьхни, шу дозалла беш болу шу бераш а фитнат дуйла хаийла шуна боху Дала, фитнат. Фитнат ду иза. Хетий хьо? ТӀаккха: «وأن الله عنده أجر عظيم». И АллахӀигахь ду шуна, йоккха ял ю шуна АллахӀигахь аьлла. И цундела и адамо, масалан, шен кӀант дукха везарна, и цуьнца чӀогӀа связанный волуш, может, и цунах дӀахӀотто лаьа цунна, масалан, цунах министр вахийта лаьа цунна, и цхьа керстанах муха леладо? Шен кӀантиг дӀало-кх цо иза, масалан, ерг воккха ма хиллехь, 15 шо, 13 шо ма кхаьччахь, министр вахийта дагадогӀу цунна, цунах министр хьайнех тӀе молодёжа хӀотто цо иза. 13 шо а кхачале. Ткъа цунах иза АллахӀна а, элчанна а, бусулбачу нахана а ямартло ю цо ешерг. И оцу кӀанта хьадахьар долу мел долу зулам а, цо, масалан, шен балха тӀехь дийр долу, цо харц цо мел дийр долу хьукма а АллахӀ Дала дуьхьал доккхур ду цунна. Цундела иза дан бакъо яц вай. Вай цу тӀехь Делах кхера дезаш ду вай. И тӀаккха Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза дийцар Дала доккху. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз мила ву хаьа вайна? Пятый праведный халиф олу-кх цунах. Иза цхьа 100 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа хиллехь а, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа. Амма иза и виъ халифах тарош ву-кх иза массара а. Цо до того чӀогӀа пачхьалкх дӀахӀоттийна хилла-кх цо, до того нийсо дӀахӀоттийна. Нахигара, то есть министршигара ахчанаш хьадогӀуш, уьш юхадерзош нахана, нахигара зуламца хьадаьхна долу даьхни юхадерзош. И лачу хенахь: «يا أمير المؤمنين، أفرغت أفواه بنيك من هذا المال», аьлла-кх цуьнга йистехь болчара. И хьайн берийн багара даьккхина, дӀаделли-кх ахь нахана и даьхни аьлла. ТӀаккха и цо элира боху, цхьа а хӀума доцуш бити-кх ахь уьш аьлла, шега аьлча, ша уже вала воьжучу хенахь хилла-кх иза. Хьан чу баркабе уьш, элира боху. Хьан чу баркабе шен кӀентий аьлла. Хьан чу баркийра боху кӀентий. Хьажа уьш где-то цхьа 10 сов хилла-кх уьш. Цхьа 13, 14, 15 вара моьтту суна, дага ца догӀу суна точно. ТӀаккха и уьш хилла бевлла а ца хилла-кх уьш, и лечу хенахь. ТӀаккха цо, уьш ган ма гиннехь, бӀаьргах хи делира боху Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза, паччахье. БӀаьргах хи даьлча, цо элира боху цаьрга: «يا بني، والله ما منعتكم حقا هو لكم». Ша шуна догӀуш долу даьхни цкъа а шуна сацийна ма дац шуна, элира боху цо. То есть шуна догӀуш долу хьакъ ша сацийна ма дац шуна. ولم أكن بالذي آخذ أموال الناس فأدفعكم إليها. И шега нехан ахча хьа а дехкина, шуна дӀадала сайн бакъо яцара шуна, боху цо цаьрга. وإنما أنتم أحد رجلين. И шу, масалан, шуна юкъахьа ши саг, шин тайпана хила йиш йолуш бу нах. Шен кӀентиг дуьйцуш ду цо иза. إما صالح, боху. Или дика саг хир ву шух цхьаъ, масалан. Дика нах, шу дика нах хилахьа, АллахӀ Дала дика нах шена тӀелаьцна ма буй, боху. То есть ша сагатдан оьшуш дац шуна. وإما غير صالح, или вон нах хир бу шу, боху. فلا أخلف له ما يستعين به على معصية الله. Хьовсийша цо муха боху. И шух вон нах шу хилахьа, аш шуна даьхни а дитина, шайн къинош тӀехь шуна гӀо дийр ма ду ша, боху цо. Цундела шена ца лаьа, шух вон нах хилахьа, аш шуна ахча а дитина, аш цу ахчанаха хьарам-хьанал ца къастош, ша болх хьабийр бу, боху. Цундела ша дитина дац шуна, боху. И вон нах шена оьшуш бац, шух вон нах, шух нах ца хилахьа, шуна шена шу оьшуш бац, я шуна ахча дуьтур дац. Амма шу дика нах хилахь, АллахӀ Дала шена тӀелаьцна ша. Цундела Ӏумари кӀентий, цун цергара беркат гуш ду-кх вайна, Ӏумари кӀентий, инзаре бехаш нах хилла шуна. Миск, цо битина уьш, миск царна массарна кхаьччиг мел ахча ду боху хаьий шуна, халифа ву шуна иза, ах дуьне керахь долуш. ДӀо Европера дуьйна дахьа, Африке кхаччалц, Ӏарбош, мел Ази, меллиг цунна керахь хилла шуна. Уггар пачхьалкх шор елчу хенахь ду шуна иза. Цо по 20 дирхамов дитина цо массарна. 20 дирхамов серебряный дерш ду шуна, золотой дерш дац шуна. ТӀаккха цундела, тӀаккха и цул тӀаьхьа боху, и Ӏумар дӀакхелхинчул тӀаьхьа цунна кӀентий инзаре дика нах хилла, къонахий а хилла, даже цхьана саго царна юкъе, цхьана кӀанто, масалан, 100, 200 говр оьций, Делан некъа тӀехь дӀаяхьича, цхьана гӀазоте дӀаяхьича, карабира шуна уьш боху. И цундела яра долу дуьне пачхьалкх, почти ах дуьне керахь долуш паччахь хилла шуна иза. Иза иштта дӀавахана, иза шен бакъонца дуьне уже мисканах ца карабеш, акхарошна йоӀ латтош хилла боху цо. Лаьмнаш тӀе дӀа а кхоьхьуш дуй, ялта вахьдуттуш дуй, акхарошна йоӀамаш латтош хилла боху цо. До того чӀогӀа нийсо яьржина дуьнен тӀехьа уже и ахча хьаэца саг ца кароша хьал хилла цунах. Иза Дала ма-боххури, Дала ма-боххури Къуръан чохьа вайн Дала амар ма-дарри ахь дӀагӀоттича, иза иштта хуьлуш ду иза. АллахӀ Дала хьуна беркат хьадахь. И Абу Зарриг, радияллаху анху, весет дина-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, массарна а весет ду-кх иза. Абу Зарра пачхьалкх доьхуш хилла бу, амирство йоьхуш хилла бу Абу Зарр ГӀифари. Делан Элчан накъост ву-кх иза. И Делан Элчано цуьнга аьлла-кх: «إنها أمانة», аьлла цо. «Аманат ду хьуна иза, я Аба Зарр», аьлла. «وإنها يوم القيامة خزي وندامة», аьлла. Хьуна ма маталахь иза цхьа дӀа сийлалла ю къематдийнахь, яц хьуна, аьлла цо. Къематдийнахьа сийсазло ю хьуна иза, аьлла цо. Вахьа таӀор ву хьо цунна тӀехула. То есть паччахьалла ответственность ма е иза. Ответственность, отчет дала ма еза хьан. ТӀаккха хьан куьг кӀелахь массо а мел волу сагах, мел хила долу зуламах жоп дала дезаш ма вай хьо. Цундела: «إلا من أخذها بحقها», аьлла-кх Делан Элчано. Шен хьакъан царна хьаэцнарг воцург, цунна кхидӀа болчарна сийсазло хир ю хьуна къематдийнахь, аьлла цо. То есть, «وأدى الذي عليه فيها». И шен хьакъ кхочушдеш, аманат кхочушдеш чекхваьлларг декъала хир ву хьуна, аьлла, кхидӀа берш мел берш сийсаз хир бу хьуна къематдийнахь, аьлла. Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду иза. И цундела Делан Элчано аьлла-кх, алейхиссалату вассалам: «إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة». И аманат галдаьллачул тӀаьхьа собар делахь къематден, аьлла-кх цо. Аманат галдаьккхинчул тӀаьхьа. И цундела аманат галдаккхар хӀун ду аьлла хеттича, я Расулаллах, «إذا وسد الأمر إلى غير أهله», аьлла-кх цо. Хьакъ доцуш болу нах шайна тӀегӀитта шу ма буьйлабеллехь, оцу меттехь къематдийне собар делаш, аьлла Делан Элчано. Тахана гуш ду-кх вайна, цхьа хӀун ю ца хууш, цхьа хьекъал, цхьа хӀума а доцуш болу нах, я дин, я хьекъал, я цхьа хӀума, я адамал, я сипат доцуш болу нах тахана паччахьаш хуьлуш бу. Зуда елахь, боьрша елахь, башхалла яц, цундела Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вайга къематдийне собар де аьлла-кх вайга. Къематдийне собар дойла, иштта хьал вайна тӀекхаьчча. И цундела Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла-кх: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀора а цхьана хӀуманна тӀегӀоттийна ву шу, аьлла Делан Элчано. И тӀегӀоттийна волу саг, раӀи бохург, бежа Ӏу бохург ду-кх иза, аслунгахь. То есть бежа Ӏу, цхьа хӀума ларвеш волу саг ву-кх иза. И хӀора а цхьана хӀуманна Ӏу ву шуна, аьлла Делан Элчано. ТӀаккха и шен куьг кӀелахь долуш долу хӀума ларво дезаш ву шуна иза, аьлла. ТӀаккха и паччахьа шен къоманна Ӏу ву шуна, аьлла Делан Элчано. Зуда шен цӀенонна Ӏу ю шуна, аьлла. То есть шен цӀийнан де сий лардеш Ӏу ю шуна аьлла цо. ТӀаккха, масалан, бер Ӏу ву шуна аьлла, шен денан хьакъ дӀадала дезаш ву шуна иза аьлла. ТӀаккха лай Ӏу ву шуна, шен эла ларо везаш ву шуна, цуьнан хьакъ ларо везаш ву шуна иза аьлла. ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. И хӀора сага цхьана хӀуманна тӀе хӀоттийна ву шуна, цуьнан куьг кӀелахь цхьа хӀума доцуш хуьлуш дац шуна аьлла цо. То есть зуда яц, берана, лайна, массо хӀуманна тӀехь цхьа куьг кӀелахь цхьа хӀума ду. То есть какая-то ответственность на нём лежит. И хӀораммо шена тӀе хӀоттийна долу хӀуманах жоп лур ду аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И АллахӀ Дала, Делан Элчано хьадисгахь хьахдина-кх иза. Масалан, Дала хьуна цхьа хӀума хьа а делла, хьан куьг цхьа хӀума хьа а делла, ахь иза, масалан, цунна ямартло йина хьо дӀакхелхахь, хьо ямартло, хьайн аманатан ямартло йина хьо дӀакхелхахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин хьожа кхетар яц аьлла-кх цунна, Сахьихь Муслим чохь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела цхьа дийцар даладо цо, Абу Муслим ал-Хаваланис, вайна вевза-кх иза Абу Муслим Хавалани, сийлахь хилла болу табиӀинашах ву-кх иза, дикачу нахах а ву иза, Делан авлияшах хилла а ву иза. И МуӀавият ибн Абу Суфьян волчу чу вахана хилла-кх иза. МуӀавия паччахь ву, вайна ма-хаъара, халиф ву. «السلام عليك أيها الأجير», аьлла-кх цо цуьнга. Салам ду хьоьга, أيها الأجير, аджир бохург наёмник бохург ду-кх. То есть цхьа ахча делла лаьцна волу саг вуй, цхьа, муха олу цунах, цхьа служитель дац. ТӀаккха паччахье деш къамел ду цо иза. Важа Ӏелим саг ву чу веанарг, Абу Муслим ал-Хавалани. ТӀаккха дистина лаьтташехь аьлла-кх, ахь хӀун дуьйцу? «السلام عليكم أيها الأمير», ала аьлла. Амир, паччахь, салам-маршалла ду хьоьга, أيها الأمير, ала аьлла. Кхо юха а аьлла-кх, аджир аьлла-кх кхо юха а. Вукхара юха а аьлла, ма ала иштта, шозза, кхузза, диъазза, пхоьазза аьлла, тӀаьххьара МуӀавияс, Ӏаддуьйтайша иза аьлла. «دعوا أبا مسلم فإنه أعلم بما يقول». Ӏаддуьйтайша иза, цунна хаьа шуна ша дуьйцург хӀун ду аьлла. Паччахьо деш долу жоп ду шуна ерг, гой шуна. Тахана, масалан, иштта аьлча, тахана корта боккхур бара сразу тӀера. Корта бе крокодилина дӀавахар вара. Цунна хаьа шуна ша хӀун дуьйцу аьлла цо. «إنما أنت أجير», тӀаккха Абу Муслимс элира боху, хьо ма ву Дала тӀехӀоттийна тхуна, аджир ма ву хьо, элира боху, наёмник ма ву хьо Дала тхуна тӀехӀоттийна, Дала лаьцна ма ву хьо, хьуна ял хир ю хьуна, яра ахь кхочушдахь аьлла лаьцна вац хьо Дала аьлла цо. Яра, масалан, хьо бежа Ӏу ма ву хьо аьлла цо цуьнга. Бежа Ӏу ма ву хьо, хьайн бажа ларо безаш вац хьо тахана аьлла, иштта къамел дина Абу Муслим Хаваланис. ТӀаккха ахь тахана хьайн бажа ларбахь аьлла цо цуьнга. Ахь тахана хьайн бажа ларбахь, цу юкъахь, масалан, цхьана уьстагӀ лазбина балехь, я хьог балехь, я меца балехь, хьажа а хьожуш, ахь иза кхочушдеш, ахь юхаберзабо-кх и бажа аьлла цо, шен эле, оцу элано хьуна ахча лур ма ду аьлла цо. Иштта ма ву хьо тахана, масал далийна цо цунна. Амма ахь тахана ван араваьлча, масалан, берзе уьстагӀ дӀабоуьйтахь, я цхьаъ лаьттах кхе, цхьаъ бел дӀаболахь, масалан, я цхьаъ бердах боьдахь, хьуна хӀун дийр ду, элано юхавирзича аьлла-кх цо. Изза ву хьо тахана аьлла. Цундела иштта хилла цу хенахь, Ӏелим нах иштта хилла, хьовсаш цунна майралле. Цунна, масалан, паччахье цо деш къамел. Иза дац шуна до интернет чу вагӀа за 1000 километров деш къамел дац шуна. Яра юьхь-дуьххьал дӀа а хӀуттина МуӀавия аслунгахь строгий хилла ву шуна. МуӀавия строгий хилла ву шуна. ТӀаккха цо къамел хьалдойтуш хилла дац шуна цхьаьнгге, амма Делах кхераш хилла иза. Делах кхераш хилла, цундела Абу Муслимина иза вевзаш хилла, и цо насихьат дина цунна. Цу чу ваьлла а валлай, «السلام عليك أيها الأجير», унижение ю иза. На самом деле это унижение. Тахана чу а ваьлла, хӀун деш ву йо аьлла, дац хьан, чу а мо вер вара. Наёмник аьлла. Ткъа иштта цунаха тахана оцу Ӏелим сагиг хьажа, оцу паччахьиг хьажа. Цунна жоп делла волу. Ӏаддуьйтайша иза аьлла цо. Цунна хаьа шуна ша хӀун дуьйцу аьлла. И цундела цунна хууш а хилла, Абу Муслим Хаваланис просто так къамел дийр доций. И цундела тахана вай Делах кхера дезаш ду вай, вай дахар тӀехь, вай дерзар тӀехь, вай аманат кхочушдар тӀехь, кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу, дуьххьара дарс йолу дина мелла а яххи вай яра, къинтӀера довла, вах валарна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت. Амма Ӏечиг доьрсина бохург, сийлахьчу АллахӀ Дала шуна юкъахьа, то есть Ӏечиг доьрсина иза вахьа доьрсидар бахьанаш. Вайн ма хаарий, тайп-тайпана ду, цхьаболчара стигалара вахьа чу деана ду боху вай латтана тӀе, цхьаболчара лакхара лаьттара хьаладаьккхина ду боху. Иза муха хилча, вайна и дац вайна оьшуш дерг, вайна иза Дала далар ду вайна оьшуш дерг. То есть вахьа дуьрсина, я хьаладаьлла, амма вайна Дала делла иза. Ӏечиг бохург ду, Ӏечигах герз до адамаш. То есть Ӏечиг ницкъ бу. И цундела и Дала ша и ницкъ шуна юкъахьа, и ницкъ белла боху цо. И ницкъ белла, и адамига и нийсо дӀагӀоттаяйта. белла бу иза. Вовшах просто так байийта белла бац и ницкъ. И цундела и ницкъ ца хилча, и нийсо дӀа ца гӀотталой Дала билгалдеш вайна дайтина и Ӏечка. И цундела и боху ду кхузахь дерг. То есть иза вайна делар ду и цигахь дуьйцуш дерг дуй. Вайна Ӏечка адаманна и Ӏечка карадар, и Ӏечка царний вайна корматалла ялар, то есть и Ӏечка вайна леладан хаар. ХӀинца, масалан, хьо хьаьжча, дуьххьара юкъе даьлча дуьйна дахьа, Ӏечка царна ма хилий тӀом. ТӀаккха Ӏечка доцуш тӀом беш почти хила а ца хилла-кх, тур тӀера дӀадоладелла дуьйна дахьа, даже муьлхха герзана юкъахь цхьа мелла а хуьлу Ӏечка хуьлуш ду-кх вайн. И цунах тахана вайна гуш ду иза мел чӀогӀа чӀагӀделла и Ӏечка хьалха хиллачуьнга хьаьжча. Цундела и боху ду иза, валлаху аӀлам.